En este primer paseo sonoro sobre ruedas tuvimos un par de experiencias con unas bicicletas dobles, con estos tándems. Entonces quisiéramos que las compañeras que estuvieron con ojos vendados, percibiendo los sonidos, pudieran compartir con nosotros esta experiencia porque sabemos que fue muy intensa. Entonces, si gustas pasar, compañera, para compartirnos esta experiencia que fue seguramente muy intensa. Me están obligando. Bueno, como ciclista, el hecho de no ver, porque me tapaban los ojos, me violenta un poco, pero automáticamente mis sentidos, el oído, empecé a escuchar, a prestar atención a los pájaros, a las puertas de los coches, me ponían de nervios, pero de repente los coches, había una parte que no había coches, y de repente los coches sí me pusieron nerviosa, y es el hecho de confiar en el que venía enfrente, sí es una... Bueno, ella también lo...